Televidente oyente, nos a sigui laborá pa bo ta bon informá. Nos a para parti pafó di edifisio di Kolegio Ehekutivo, Bestuurscollege, manera ku nos a trese padilanti di forma di primisia. Djaluna den nos boletinnan di notisia ta asina ku e miembro di Frakshon Independiente Rafaela, señora Jeanushka Nunu Rafaela a entrega un karta na ofisina di Grefi na Pasangran. E karta ta dirigí na gezaghebber interino señora Evelyn Betancourt Anthony. E kontenido, manera ku nos a divulg'é kabayera, ta papia pa su mes, kaminda ku e tema ku ta e batata kayente na e momentunan aki ta e tema ku ta e schorsmentu di señora Nereida Nery Gonzalez, kende ta e sekretaria di Entidat Públiko Boneiru. Awor aki, awe meinta mes, nos di Departamento di Notisia nos trata di haña un reakshon. Nos a papia ku señor Clark Abraham via di sistema di mensahe pa nos haña un reakshon tòg di su banda. El a duna nos di konosé ku e no ta bai duna reakshon pa loke ta e tema aki, e karta di Nuno Rafaela. Loke ta, nan ta bai kontestá e karta ku nan a risibí komo miembro di koalishon pa asina por duna un kontesta na e karta ku Nuno Rafaela a entregá djaluna. dia 24 di juli. Pero nos tin ku menshoná ke batata kayente ta i ta keda e tema ku ta e skòrsmentu di señora Nery Gonzalez, sekretaria di Entidat Públiko Boneiru. Kon leu esaki por yega? Ban wak, ya kaba señora Nuno Rafael a ankra promé ku el a finalisá su karta i firm'é. El a bisa enfátikamente ku si no logra pone un klaridat, si no hay un klaridat riba e punto aki, su permanensia den e gobièrnu lo ta historia.